Esboniwch y defnydd o ironi a symboliaeth yn y ffilm. Mi ddywedwn ni fod y ffilm yn un eironi mawr. Mae'n eironig o'r dechrau'r diwedd. A'r eiron ydi wrth gwrs bod na fechgyn o gefn gwlad Cymru, oedd yn metri'r Gymraeg, doedden nhw ddim yn filwyr, bechgyn cyffredin hollol, yn cael ei signo i mewn i rhywbeth mawr mewn gwledydd eraill, nad ydyn nhw rioed wedi gweld, nag ydyn nhw'n deall, dydyn nhw'n deall yr hyfel. Holl bwynt y peth ydy bod yr hyfel mawr yma yn bodoli oherwydd mae yna bobl oedd nid oedd yn filwyr yn rhan ohono fo. Mae hwnna'n eironig o'r ddechrau i'r diwedd. Mae'r symboliaeth yn wledig ac yn gartrefol ar un ystyr, ac wedyn mae'r symboliaeth yn filitaraidd ar ystyr arall. Mae gennych chi wrth gyferbynnu, dwi'n meddwl, rhwng y ddau beth yna yn weledol ac yn gry yn y ffilm. Os ydy'r barl sy'n dwyn y ffug enw Fleur de Lis yn bresennol, safed ar ei draed. Os ydy'r barl sy'n dwyn y ffug enw Fleur de Lis yn bresennol, dywedaf yr eilwaith, safed ar ei draed. Os ydy Fleur de Lis yma yn bresennol, safed ar ei draed. O'n i'n meddwl mae fe... Ti 'di gorffen dy bwt ar gyfer y Steddfod Genedlaethol? Do. William Morris yn meddwl bod gen i siawns o ennill. Mae'n fawr bod yn well. Mae siawns gen mab ffarm. Os gen ti'n llawer o ffydd na, elli? Ac oes dim. Ddoi di anghofio snillai. Siwr iawn y doi. Dwi wedi bod ym Mangor. Beth am drip. Mae'n pedang o gobeithio ni rhan. Mae gynnau ofn, Elis. Mi ddown ni gyd drwyddyn iawn. Gei di weld. Dwi am gario meibil yn ymhocad chwith dros yng Nghalon. Chai'm saethu drwy Nghalon wedyn. Beth a phoeni wan. Mi falwn ni amdanach di.